Mor báiyain ókkol, añára Rohingya koumor bútottu ze nojuwangún, ze háñttat dujjé de báiyaingún mujahédor nam diyoré party ókkol baindé, báiyain híine de asé muúmikká zaiyóre Rohingya koumolla jane dile ham ókkol goríbou de héndilla kissú dahá zar. Hás gorí ehón social mediar mazé góli nofarí. Social mediar mazé gólile motor zendún niki añára Rohingya communityr bútottu youth ókkol, juwan ókkol, héndilla háñttat dujjé de party ókkol, ziín mujahédor nam diyé, hítarar sóbi baade ar kessú dahá nozá. Social mediar mazé becá bicí sóbi ókkol duñredde dahá zar. Ek dhákottu sailé RSO sóbi, ar dhákottu sailé ARSA sóbi, ar dhákottu sailé ARA sóbi, ar dhákottu sailé Islami Mahazor sóbi. Ziín niki hás gorí Rohingya koumolla buli hoiyóre, ham goríbolla buli hoiyóre, ziín niki neille ar ziín niki háñttat dujjé de báiyain ókkol asé, hítara muúmikká zaiyóre koumolla kissú no kissú goríbou de héndilla kissú dahá zar. Ar hítara de asé becá bicí training óiyer ókkol dedde héndilla dahá zar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó mor Rohingya zati bái boinain? Acá gorí mor onora fottí zon gom asó. Alhamdulillah, muiyó gom asóm onorar dua borote. Hás gorí aijja tarík óilde 14 tarík Julai 2025. Aijja din óilde cómbar. Aijja onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Hás gorí acá gorí mor onora video beci lamba óileyo onora fursot saiban ar saiyóre video share mari di fottí gó Rohingya bái boinain zará niki hóbor saibolla de ar fúnibolla entezar táke, tará foijjonto foóñsban onora video share mari diban. Hás gorí ziín niki Rohingya communityr bútottu youth ókkol, nojuwan ókkol de asé, háñttat dujjé ar koumolla jan mal dibolla buli hoiyóre neille, ar koumolla kurbani dibolla hoiyóre neille, báiyain híine de asé muúmikká zaiyóre Rohingya koumolla ekkán no ekkán hámaka gorí zaibou de hénnan dahá zar tarár alamotottú. Kintu kiyólla hoói sailé ehón social mediar mazé góli nofarí, social mediar mazé gólile motor zikká zaiba e zaiba Rohingya koumor ziín niki nojuwan ókkol, háñttat dujjé de báiyain ókkol asé, youth ókkol, hítarar sóbi baade, hítarar video baade ar kissú dahá nozá. Social mediar mazé góli nofaré de cúdu hítarar sóbi ar hítarar training ókkol der, hítara lorasora gorér, hítara becá bicí kucíc ókkol gorér de héndilla sóbi ókkol dahá za. Social mediar mazé góli motor ek sáidottu sailé RSO sóbi, ar sáidottu sailé ARSA sóbi, ar dhákottu sailé ARA sóbi, ar dhákottu sailé motor ziín niki Islami Mahaz ókkol asé, ítarar sóbi. Zikká zaiba zo social media gáñçile motor, social mediar mazé uçíle motor, social media sailé motor, cúde dahá za de Rohingya koumor ziín niki háñttat dujjé de, ziín niki youth ókkol asé, ziín niki mujahéd ókkol asé, hítarar sóbi baade ar kissú dahá nozá, cúde lot fa za de ziín mujahéd ókkol asé, ítarar sóbi. Kintu ki ar age endilla sóbi ókkol no duré, endilla video ókkol no duré, zoto niki Mog bagi ókkole Rohingya koumoré zulum gorér, toto de asé, ziín niki Rohingyar ziín niki háñttat dujjé de group ókkol asé, party ókkol asé, organization ókkol asé, ziín niki mujahédor nam diyoré ziín niki tonzim ókkol baindé, ítarar sóbi de video ókkol becá bicí duñredde héndilla dahá zar. Ar báiyain híine sóbittu de ar hítarar lorasorattú dahá zar de bicí oti bicí mehénnot ókkol gorér de hénnan dahá zar. Rohingya koumoré hítarar lorasorattú de asé, buzá zar de Rohingya koumoré de asé hítara azadi dibou hán lager, hítara de asé becá bicí mehénnot gorér, ar de asé hítara de asé Rohingya koumoré hók de right loi maa boinainor bodola loi dibou hán lager. Kiyólla hítara solafirattú, hítarar amuarattú, hítarar lócattú, lóca muttú, hítara de asé mun menottú dahá zar de, buzá zar de, hítara de asé Rohingya koumolla muúmikká zaiyóre ekkán no ekkán goríbou de hénnan dahá zar. Gelde hailla gua, zibá niki Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA asé, híbar torfóttu Ustad Hálede video statement bair goijjé dekílam. Ar híyar fore ziín niki RSO ókkol asé, Rohingya Solidarity Organization furana tonzim, ítarar de asé mujahéd báiyain ziín asé, zítara de asé Arkanor bútore becá bicí lorasora gorér de héndilla lot fa zar, ziín niki hás gorí ARA asé, ARA, Arakan Rohingya Army, hítarar kissú video ókkol dekí social mediar mazé, ar hítarar sóbi ókkol dekí. Acá gorír mor báiyain, onora fottí zone, ziín niki hás gorí Rohingya koumor youth ókkol asé, Rohingya koumor nojuwan ókkol asé, Rohingya koumor mujahéd ókkol asé, hítaralla buli dua goríban, zaáte niki hítara ekzonor fisóle ekzone no foré, ar de asé koumoré zulum no goré, tará beggún ettefak ettehador sáte asé, Rohingya koumor azadi loibolla, Rohingya koumor zenan motherland Arkan asé yían loibolla, Rohingya koumor hók loibolla, Rohingya koumor right loibolla, Rohingya koumor maa boinaindóre ziín zulum goijjé añárar, iínor bodola loibolla buliyóre tará kucíc goré fán, ítara dilor mazé honókkán hósara no aníyore, ekkin ekela sóiyi de asé koumolla ham goró hán, onorá beggúne de asé ki goríban, dua goríban, yar age ziín óibo goi, samne zaiyóre hítara de asé zaáte niki koumolla ham goré, ar unity bone, ettefak bone, ettehad bañdé, híanolla bóliyoré onorá beggúne fañs ottó nuwasor mazé dua goríban, zaáte niki Allaye de asé tará ziín niki mujahéd báiyain ókkol asé, tarár dilor mazé hédayot ókkol de, ar koumolla bóliyoré kúnor tán ókkol, gairot ókkol gola diyoré, héndilla Arkan Army Mog bagi e terrorist ore hótom goríyoré, nizor maa boinindor bodola loibolla de, nizor maa boinindor hók loibolla de, añára zaha sompotti don doulot ziín niki Mog bagi ókkole kobza goríyoré tarár átot raikké, héttu de asé loibolla bóliyoré, añárar báiyainde kucíc goró hán, mehénnot goró hán, ar sacrifice goró hán, ar sacrifice goríyoré de asé, kurbani diyoré de asé, añárar maa boinindoré de asé nejat aní de hán, future ore banai hán, muúntor mustakbolore banai fare hán bóli onorá fottí zone báiyain hínolla dua de ki goríban, ítaralla bóliyoré ki goríban, dua háir goríban, ar nuwasor mazé dua magiban. Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.